Laura Cameron dwi'n gwneud gwaith crochet a feltio nodwedd. Dwi'n gwneud pennau anifeiliaid, dwi'n gwneud brooches a darnau celf. Yr hyn sy'n gwneud gwaith Laura'n wahanol i deganau meddal cyffredin ydy bod hi'n eu cerflunio nhw efo llaw, fel bod pob un yn unigryw, gan ddefnyddio cymysgedd o ddeunyddia, fel ei chasgliad Lost in the Wood. Mae Laura'n teimlo bod y ffin rhwng celf a chrefft yn artiffisial. Dyma i fi, dynes efo pen bwni ydy hi. Mae fy ngwaith yn torri'r ffin rhwng celf a crefft. Yn y dechrau, oedden ni wneud gemwaith efo beads, ond doedd o ddim digon diddorol. Mae Laura Cameron yn wreiddiol o Gaeredin, dinas sy'n enwog am ei gwlân, ond dim hynny nath ei hysbrydoli hi. Ar ôl dod i Gymru, nes i dechrau wneud gwaith celf. Ar y funud, dwi'n gweithio adra, ond mae gen i studio yn Parc Glenllifon hefyd. Dwi'n hoffi taxidermi ffug a bywyd ffug. Mae thad yn amlwg di dylanwadu ei gwaith gan ei fod o'n ymddiddori mewn taxidermi. Rhoddodd Laura gynnig ar hyn unwaith efo twrch dear bach. Mae rhai o'r darna mae di casglu hefyd yn awgrymu sut mae gwaith di datblygu yn gelf. Er bod llawer o'r darnau'n ymddangos yn cute, mae ochr dywyll i waith Laura. Mae chasgliad nesaf yn cynnwys yr organa yma, fydd yn cael ei harddangos fel gwaith aml gyfrwng efo Beca Hardy Griffiths. Dwi'n gwneud calon a bren mewn feltio nodwedd. Yn gyntaf, dwi'n pico glan, dipyn bach. Nesa, dwi'n stabio y fleece i weithio i fibres i gilydd. Mae'n parhau i stabio, troi a siapio'r fleece i'r siap mae isio. Mae hi'n broses syml ond hir, wrth weithio i fewn i'r ochrau efo'r nodwydd siarp cyn ei gosod ar yr ymennydd fesul darn. Dwi'n stabio fy hun bob amser. Mae'n brifa. Mae rhai darnau wedi'i rhoi at ei gilydd yn feddalach na'r lleill. Mae calon yn greu. Fel arall, mi fysa nhw'n cael eu gwasgu. Nesa, fydd yn gwneud darna mwy o organa'r corff. Mae rhai o ddarna eraill Laura wedi'i gosod mewn cas gwydr, mwyn iddyn nhw sefyll allan. Efo mam oedd yn gweithio mewn lab sŵoleg, doedd cael gafal yr ei gwag ddim yn broblem. Felly mae'r rhieni'n amlwg iawn yn hoff o fywyd gwyllt. Mae mam yn dad cadw gwenyn, felly dwi'n defnyddio y llawer o gwenyn yng ngwaith. Mae'r gwch yma a phob gweninen wedi'i creu'n unigol ar werth am 850 i unrhyw brynwr brwd. Mae darnau eraill ei gwaith hefyd yn cael eu cadw mewn gwydr, ond mae yna wastad amser i ddarnau fwy sinister. Mae bob un chydig o wahanol pan dwi'n gwneud rhywbeth. Dwi'n gwneud yn siŵr bod rai fi yn unigryw.